5 modi per indossare il poncho in autunno Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video Oggi vi mostrerò delle idee outfit con il poncho Questo accessorio molto fashion per l'autunno Quest'anno è di grande tendenza Ne abbiamo già parlato anche nel video delle tendenze E in commercio ci sono tante versioni differenti Ci sono versioni in tinta unita oppure in fantasia Il mio consiglio è di scegliere una tinta unita Se volete un capo che sia sempre attuale di anno in anno E poi diciamoci la verità La tinta unita si abbina più facilmente agli altri capi Quindi se volete andare sul sicuro Scegliete una tinta unita D'altro canto ci sono le versioni fantasia Quadri, tartan Che sono deliziose Ideali appunto per l'autunno Io comunque nel video vi mostro una versione tinta unita chiara Non vedo l'ora di mostrarvi tutto Prima però di andare al video Non dimenticatevi di iscrivervi al canale Di cliccare sulla campanellina Per non perdervi nessun video E seguitemi anche su Instagram Mi trovate come Giulia Mineo Con doppio G all'inizio I've been waiting for the longest time I've been trying I've been trying Can't shake this feeling I've been holding on to I've been trying I've been trying And I notice you've been pacing like I do And I'm removed from my own mind Baby, what not the like? And I wonder if you're feeling opportunity To come with me tonight What you see Will stay with me What you see Will only stay with me What you see Will stay with me Run away with me Step into the waters I can show you something I'm hiding so that no one else can see Can you keep a secret Something I've been needing to tell you But if you wanna see You gotta give it to me Give it to me Come and put your trust in me It'll only take a minute We don't need a witness But you gotta give it If you wanna get a little something from me If you're ready to take my lead I'll be What you see Will stay with me What you see Will only stay with me What you see Oh, stay with me Run away with me Step into the waters I can show you something I'm hiding so that no one else can see Can you keep a secret Something I've been needing to tell you But if you wanna see You gotta give it to me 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 Yeah Yeah Oh, yeah Oh, oh, oh Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti